Meil kõigil on üks elu eesmärk – olla õnnelik. Tavaliselt me oleme õnnelikud siis, kui meil ettevõetud asjad lähevad hästi. Ettevõetud asjad lähevad meil tavaliselt hästi siis, kui me oleme nendeks hästi ette valmistunud. See lihtne põhimõte tegelikult kirjeldab ka inimese arengut ja koolitamist 21. sajandil. Me vaatame elu kui üksteisele järgnevaid arenguetappe. Ja selles pildis, kus me peame järjest targemad, järjest tublimad olema nii oma erialas kui ka üldise maailmapildi tajumises, muutub järjest olulisemaks küsimus, kust me võtame aega õppimiseks. Ja üheks heaks võimaluseks, mida me alles oleme siin Eestis avastamas, on suvi. Miks mitte ühendada puhkus põneva koolitusega? Mujal maailmas, näiteks Ameerikas, on väga populaarne üliõpilastel läbida suvel nii-öelda kolmas semester. Eesti ülikoolid pakuvad suurepärast komplekti erinevaid kursusi, kus te võite just valida enda jaoks sobiva teema. Eestis toimuvad suvised kursused on pälvinud tähelepanuga laias maailmas. Traditsiooniliselt osalevad Tartu Ülikooli suveülikooli kursustel inimesed rohkem kui 30 riigist. Kõige populaarsemad on keeleõppeprogrammid, kuid tutvutakse ka Eesti kultuuri ja kohalike oludega. Võtame siis kõik suvel õppimise boonused kokku. Punkt 1. Väljas on ilus ilm ja kursused ei toimu ainult klassiruumis. Punkt 2. Teie ümber on ülimalt motiveeritud õppijad, täpselt nagu sina ise. Ja punkt 3. Sa võid teha seda ka rahvusvahelises keskkonnas, kus kogu maailmast on väga põnevat rahvast kokku tulnud.